بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قبل أن نبدأ أرفع التليفونات كلها. نعم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada kesempatan yang berbahagia kali ini Fadilatul Syekh Dr. Haitham Sarhan hafizahullah taala membuka kajiannya dengan sebuah muqaddimah yang dikenal dengan khutbatul hajah yang berisi tentang pujian dan pujaan kepada Allah Subhanahu wa taala serta permohonan dan permintaan pertolongan dan perlindungan dari kejahatan jiwa-jiwa kita, diri-diri kita, serta persaksian bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala, dan persaksian bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah Subhanahu wa taala serta utusannya. Kemudian beliau meminta kepada jamaah sekalian, sebelum kita semua bersama-sama memulai untuk mendengarkan kajian ini, ya, kata beliau, jangan ada yang pegang HP. Tolong semua HP-nya dimasukkan ke kantong masing-masing dan juga jangan ada yang mencatat. ارفع الجوال. Ya. ضعه داخل. HP-nya dimasukkan ke kantong. HP-nya jangan taruh di depan, jangan dipegang. أنا أسحبه إذا أرى الهاتف أسحبه. شيل. Kalau masukkan HP-nya di kantong, Pak. HP-nya dimasukkan. لا نريد. ضعه في جيبك أحسن. احفظ هنا أحسن. Nah. Kata beliau, lebih baik kita hafalkan, ya, apa yang akan disampaikan oleh beliau. Intinya beliau meminta agar kita fokus, jangan ada yang mencatat, catatan pun ditutup, ya. Jangan ada yang mencatat, semuanya fokus dengan apa yang disampaikan oleh beliau. Wala nurid kalam. Dan beliau tidak ingin ada yang berbicara atau ngobrol sendiri di antara kita. Mungkin tughliq hadzal babain? Mungkin bisa ditutup. Jazakallah khair. Dua pintu itu. Baik. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. نتكلم بإذن الله تعالى عن الحقوق التي يجب على كل مسلم أن يؤديها. نعم. يجب عليك حقوق لابد تؤدي هذه الحقوق. نعم. Kata beliau, insyaallah pada kesempatan yang berbahagia kali ini kita akan membahas dan mengkaji seputar hak-hak yang harus ditunaikan oleh setiap orang dari kita. حقوق قررتها شريعة الله سبحانه وتعالى. نعم. Yaitu hak-hak yang akan disebutkan oleh beliau adalah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam syariat Islam. Al-kalam mamnu'. Tadi sudah kita ingatkan jangan ada yang berbicara. Awwal haq huwa haqqullah Subhanahu wa taala. Hak yang pertama yang harus kita tunaikan adalah hak yang berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala. Labud an tufrid Allah Subhanahu wa taala bit-tauhid. Ya. Dan kita harus mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dengan mentauhidkannya. La yumkin an nasrif syai'an min al-ibadah li ghairillah. Di mana seorang hamba tidak diperbolehkan untuk memberikan ibadah sekecil apapun kepada selain Allah. Idzan awjaba al-wajibat wa awwal al-huquq 'alayk labud an tuaddi hadha al-haqq huwa an tufrid Allah Subhanahu wa ta'ala bil ibadah. Maka kewajiban yang paling penting dan hak yang paling utama yang harus kita tunaikan adalah hak Allah Subhanahu wa taala, yaitu
kita harus mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah kepadanya. لابد أن تعظم الله سبحانه وتعالى بالتوحيد. Begitu juga kita harus mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan mentauhidkannya. لأن الشرك مسبة لله. Karena kesyirikan itu bagaikan celaan bagi Allah Subhanahu wa taala. هل تحب أن الله يسب؟ Ya, apakah kita suka apabila Allah Subhanahu wa taala dihina? فالذي يشرك بالله هو لا يعظم الله، هو يسب الله بالشرك. Maka seseorang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dan berbuat kesyirikan kepadanya secara tidak langsung, dia itu sedang menghina dan mencela Allah Subhanahu wa taala dan tidak mengagungkannya. أعظم ذنب هو الشرك. Ketahuilah bahwa dosa yang paling besar adalah dosa kesyirikan. وأعظم أمر وأعظم حق وأول حق هو التوحيد. Dan perintah yang paling agung, ya, perintah yang paling agung, hak yang paling utama yang harus kita tunaikan, ya, dan kewajiban yang paling inti adalah yang berkaitan dengan tauhid, yaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. الثاني حق للنبي صلى الله عليه وسلم. Kemudian hak yang kedua yang harus ditunaikan oleh setiap orang dari kita berkaitan dengan hak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. لابد أن نؤمن أنه عبد لا يعبد. Kita harus beriman bahwa beliau adalah seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang tidak boleh disembah. ورسول لا يكذب عليه الصلاة والسلام. Dan beriman bahwa beliau adalah utusan Allah Subhanahu wa taala yang tidak boleh didustakan. لابد أن نطيع النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما أمر به. Kita wajib mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada setiap perintah yang beliau perintahkan. ونصدق النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما أخبر به. Dan membenarkan semua kabar berita yang datang dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. وأن نبتعد غاية البعد عن كل ما نهى عنه النبي عليه الصلاة والسلام. Dan kita berusaha untuk menjauh sejauh-jauhnya dari segala sesuatu yang dilarang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. وألا نعبد الله إلا باتباع هدي النبي صلى الله عليه وسلم، يعني لا نبتدع. Ya, dan kita diperintahkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala hanya dengan syariatnya, di mana seseorang tidak boleh membuat perkara-perkara baru dalam agama Islam atau berbuat bid'ah. يعني الذي يبتدع في دين الله هذا لم يؤدي حق النبي صلى الله عليه وسلم ولم يؤدي حق الله سبحانه وتعالى. Jadi seseorang yang berbuat bid'ah di dalam agama Allah itu sejatinya dia itu belum menunaikan hak Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak juga menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala yang diwajibkan atasnya. هل المبتدع يحب النبي صلى الله عليه وسلم؟ Apakah orang yang berbuat bid'ah dia mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? لا. Tidak. يحب الله؟ لا. Apakah dia mencintai Allah? Tentunya tidak. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Allah Subhanahu wa taala menantang mereka dalam firman-Nya, katakanlah wahai Nabi Muhammad, jika seandainya kalian betul-betul mencintai Allah Subhanahu wa taala, ikutilah aku. Maksudnya di sini adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, balasannya niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mencintai kalian. إذا نؤدي حق الله بأن العبادة لا تكون إلا لله. Maka intinya bahwa seseorang dikatakan menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala ketika dia mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah kepadanya. ثم نؤدي حق النبي صلى الله عليه وسلم بأن نسير على السنة نتبع النبي صلى الله عليه وسلم ولا نبتدع. Kemudian kita menunaikan hak Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berusaha untuk berjalan di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak berbuat bid'ah. ثم بعد هذا عندنا حق لمن؟ حق لولاة الأمر. Kemudian hak yang ketiga yang harus kita tunaikan adalah hak yang berkaitan dengan para pemimpin. يعني رئيس هذه البلاد، رئيس أندونيسيا، Yaitu presiden atau pemimpin negara ini. نسبه؟ Apakah kita boleh mencelanya? نتكلم فيه؟ Atau berbicara keburukan tentangnya? نغتابه؟ Atau bergibah, menggibahinya, menggunjingnya? نكفره؟ Apakah boleh mengkafirkannya? ماذا نستفيد بهذه الأشياء؟ Apa yang kita dapat? Apa faedah yang kita dapat dari hal ini semua? تستفيد أن تدعو له في ظهر الغيب. Tentunya ya, yang lebih berfaedah pada kita adalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. لا تذكر إلا بخير، لا تذكر بالسوء. Ya, berusaha untuk tidak ya berbicara tentang pemimpin kita dengan suatu keburukan. Ya, kita harus berusaha untuk menyebutkan kebaikan. تطيعه في غير معصية الله.
kita menaati pemimpin kita dalam segala perintah yang tidak bertentangan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. لا نخرج عليه. Ya, kita tidak boleh keluar dari ketaatan terhadap pemimpin kita. بعض الناس يظن أن الخروج على الحاكم فقط بالسلاح. Ya, sebagian orang menyangka bahwa keluar dari ketaatan pemimpin itu ketika dia menggunakan senjata. لا. Tidak. الخروج بالسلاح لابد يسبق خروج باللسان. أولا يكفر يسب يشتم بعدين يخرج بالسلاح. فأنت لا تأتي هذا ولا هذا. Kata beliau, keluar dari ketaatan pemimpin dengan senjata, tentunya ini didahului sebelumnya dengan keluar dari ketaatan kepada pemimpin secara lisan. Ketika seseorang sudah mulai mencela dan menghina pemimpin, setelah itu akan beranjak, akan maju lebih, akan meningkat, yaitu dengan apa? Dengan keluar kepada mereka dengan senjata. جوال. HP-nya tolong dibawa ke sini. تليفون. Tadi yang pegang HP, tolong HP-nya dibawa ke depan. أنت هذا البس أحمر. Yang memakai baju merah. أعطينا التليفون. أيوه. HP-nya bawa ke sini. جيب. Bawa sini HP-nya bawa ke sini. قربوا علينا شوية. Kalau bisa yang masih duduk agak jauh merapat, Pak. Silakan merapat. تعال هنا. ممنوع استعمال الهاتف. قربوا علينا. Kata beliau, تليفون. tidak boleh menggunakan handphone di kajian ini. جزاك الله خيرا. نعم. نحن في درس. قرب. Kita harus ingat bahwa kita sedang berada di kajian ilmu. حق للوالدين. Ya. Kemudian hak yang harus kita tunaikan yang selanjutnya adalah yang berkaitan dengan kedua orang tua. لابد من بر الوالدين. Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbakti kepada kedua orang tua. ولو كانوا كفارا. Meskipun mereka dalam kondisi kafir. لا تقول لوالديك كلمة أف يعني تتضجر لأنه كبير في السن. لا. Jangan pernah kita mengucapkan ya sebuah kalimat yang tidak disukai oleh kedua orang tua kita. Misalkan kata ya. Dalam bahasa Indonesia contohnya adalah kata seakan-akan tidak mau taat kepada kedua orang tua. Ya. تكلم والديك بأحسن كلام. Seorang muslim harus berusaha untuk berbicara, berinteraksi dengan kedua orang tuanya dengan perkataan yang lebih baik. خاصة إذا تقدموا في السن. Ya, terlebih lagi jika seandainya mereka sudah mulai lanjut usia. حق مع الزوجة. Ya. Kemudian hak yang selanjutnya yang harus kita tunaikan yang berkaitan dengan istri. المعاشرة بالمعروف. Ya. Harus berusaha untuk menjalin hubungan yang baik, menunaikan hak-haknya. تريد منها حق لابد تعطيها حقوقها. Ya, kalau seandainya kita menginginkan hak-hak kita ditunaikan oleh istri kita, maka kita juga harus menunaikan hak-hak kita kepada mereka. وحق مع الأولاد. Ya, dan juga hak yang harus kita tunaikan yang berkaitan dengan anak-anak kita. لابد أننا ننظر في الأسماء الصحيحة للأولاد. Kita harus memperhatikan dan memilih nama yang terbaik untuk anak-anak. يعني لا تسمي الولد أي اسم. Ya. Jangan pernah memberi nama ya seorang anak dengan nama begitu saja. أو تقول هذا الاسم من القرآن. Atau beralasan misalkan karena nama ini diambil dari Al-Quran. لا. Ya tidak. تنظر أحب الأسماء إلى الله. عبد الله عبد الرحمن. Kita harusnya melihat nama yang terbaik yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala seperti Abdullah atau Abdurrahman misalkan. نعم. إذن لابد أن لابد أن الوالد يختار اسم حسن للولد. Maka seorang ayah ya, kedua orang tua harus berusaha untuk memberi nama yang baik untuk anaknya. ولا بد أن يربيه تربية إسلامية. Dan juga harus mendidik anak-anak dengan tarbiyah Islam. قبل هذا يختار صالحة. Ya, tentunya sebelum adanya anak, ya, seorang lelaki berusaha untuk mencari istri yang salehah, يعتني بهذا الولد. yang akan memperhatikan anak-anaknya. تريد ابنك يحفظ القرآن.
Ya, kalau seandainya kita ingin anak kita menghafalkan Al-Quran, نعم iya atau tidak? نعم. Apakah kita ingin anak إذا kita? لابد أنت تحفظ القرآن Kalau أولا. kita ingin anak kita hafal Al-Quran, maka kita berusaha terlebih dahulu untuk menghafal Al-Quran. تريد ابنك يصلي مع الجماعة، Ya, kalau seandainya antum ingin anak antum sholat berjamaah di masjid, إذا لابد أنت تصلي مع الجماعة، تكون قدوة. maka di sini Anda harus terlebih dahulu memulai sholat berjamaah di masjid sehingga bisa menjadi panutan untuk anak-anak. تريد ابنك لا يلعب في الجوال، Apakah Anda ingin anak-anak kita selalu bermain di HP? لا تلعب أنت. Maka jangan pernah Anda bermain HP. تريد ابنك دائما مع القرآن، كن أنت دائما مع القرآن. Kalau kita ingin anak kita selalu bersama Al-Quran, maka kita harus mencontohkan demikian kepada anak-anak kita. حق مع الأقارب، Kemudian hak yang selanjutnya yang harus kita tunaikan yang berkaitan dengan karib kerabat kita. لابد من صلة الأرحام، أن لا تقطع الأرحام، تصلهم. Kita harus menjalin silaturahmi dan tidak boleh memutus tali silaturahmi. وإن قطعوك، Ya, meskipun mereka telah memutusnya terlebih dahulu, وإن أساءوا إليك، meskipun mereka telah berbuat buruk kepada kita, يقطع تصل. ya, ketika mereka berusaha untuk memutuskan tali silaturahmi, kita berusaha untuk menyambungnya. يسيء إليك تحسن إليهم. Ketika mereka berbuat buruk kepada kita, kita berusaha untuk membalasnya dengan kebaikan. فلا يأتي السائل يسأل يقول أرحامي هم يقطعوا الأرحام ولا يصلون يتكلموا فيه، يجب عليك أن تصلهم. Ya, jangan pernah beralasan bahwa karib kerabat kita tidak pernah menjalin tali silaturahmi dengan kita. Justru yang wajib bagi kita adalah berusaha kita harus menjalin hubungan tali silaturahmi terlebih dahulu kepada mereka. حق مع الجيران، Ya. Kemudian hak yang selanjutnya yang harus kita tunaikan yang berkaitan dengan tetangga kita. الجار لابد أن تحسن إلى جارك، لا تسيء إليه. Seorang muslim harus berbuat baik kepada tetangganya dan tidak berbuat buruk kepadanya. فإذا طبخت طعام حتى لو مرق تهدي لجيرانك. Kalau seandainya ya kita sedang memasak makanan misalkan, meskipun kita banyakkan kuahnya, kita berusaha untuk berbagi kepada tetangga kita. لا تؤذي الجيران برفع الصوت مثلا، Jangan pernah menyakiti tetangga kita dengan mengeraskan suara, contohnya, أو توقف سيارتك أمام جارك، atau memberhentikan kendaraan kita di depan tetangga kita, أو أولادك مثلا يسيء إلى الجار. atau misalkan anak-anak kita menyakiti dan berbuat keburukan kepada tetangga kita. أفضل جوار هو جوار أهل الإسلام. هذا يقول الكفار والله يقول نريد المسلمين يكونوا بجوارنا. الكفار نعم. Sebaik-baik tetangga adalah tetangga seorang muslim. Orang-orang kafir mengatakan bahwa tetangga yang paling baik, kalau kita ingin mencari tetangga yang baik, hendaknya kita menjadikan tetangga-tetangga kita adalah orang-orang Islam. Ini yang dikatakan oleh mereka. لماذا؟ Kenapa? لماذا الكفار يريد المسلم يكون بجوارهم؟ Kenapa orang-orang kafir menginginkan agar tetangga-tetangga mereka adalah orang-orang muslim? يقول لأن المسلم يؤدي حق الجار حتى ولو كان الجار كافر. Ya, karena mereka mengetahui bahwa seorang muslim itu pasti akan menunaikan hak tetangganya meskipun mereka sadar bahwa tetangga mereka adalah orang kafir. المسلم لا يشرب خمر. Ya, karena seorang muslim juga tidak minum arak. فإذا كان الجار كافر يشرب خمر، هذا ممكن يأتي في الليل ويدخل إلى بيت جاري أو يكسر السيارة مثلا. Kalau tetangganya adalah orang kafir sementara dia sedang meminum arak misalkan, ya, maka tidak menutup kemungkinan dia akan masuk ke dalam rumahnya dan memecahkan botol arak tersebut. يقول الكفار إذا كان عندنا جيران مسلمين يعني هذه المنطقة لا نرى فيها الأشباح. ما هي الأشباح عندهم؟ يعني جن، لأن بيوتهم كلها جن وشياطين، لكن لو جاء المسلم لمنطقة يقول تفر الشياطين الأشباح، يعني الجن الشياطين. Orang-orang kafir juga mengetahui apabila tetangga-tetangga mereka adalah orang-orang Islam, mereka tidak akan menggunakan kekuatan-kekuatan hitam, ya, tidak akan memakai jin ataupun setan. Kenapa? Karena mereka tahu betul bahwa rumah orang-orang kafir itu dihiasi dan dipenuhi dengan setan dan jin. حق للمسلمين. Ya. Kemudian hak yang harus kita tunaikan selanjutnya yang berkaitan dengan orang-orang Islam. المسلم أخو المسلم. Maka di sini ya harus kita ketahui bahwa seorang muslim adalah saudara bagi yang muslim lainnya. هذا الآن أخوك.
Ya, sekarang ya, yang di sebelah kita adalah saudara kita. أخوة في الإسلام. Ya, dan saudara dalam Islam. لا تظلمه. Ya, jangan kita berbuat zalim kepadanya. لا تشتمه. Ya, jangan mencelanya. لا تغتابه. لا تذكره بما لا يحب أن يذكر أو بما ليس فيه. Ya, jangan pernah menggunjingnya dan juga jangan pernah mendustakannya. لا تنقل الكلام من إنسان إلى آخر. Ya, jangan mengadu domba di antara saudara sesama muslim. يمرض تزوره. Ya, kalau saudara kita ya sakit, kita berusaha untuk menjenguknya. تتفقد أحوال المسلمين. Kita berusaha untuk mencari apa yang dibutuhkan oleh seorang muslim. يموت تصلي عليه وتترحم عليه. Ketika dia meninggal dunia, ya kita berusaha untuk mensolatinya dan mendoakan agar dia diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. لابد أن نكون أمة واحدة. Kita harus berusaha untuk menjadi umat yang bersatu. نعم. حق مع غير المسلمين. Ya. Kemudian hak yang selanjutnya harus kita tunaikan berkaitan dengan orang-orang selain Islam. لابد أننا ندعو غير المسلمين. Maka di sini tugas kita adalah berusaha untuk mengajak orang-orang non-muslim untuk masuk ke dalam agama Islam. إرسال المطويات الرسائل الموثوقة ترسلها لهم تدعوهم إلى الإسلام. Mudah caranya dengan mengirimkan ya pesan-pesan yang bermanfaat, yang bisa terpercaya, yang bisa dipercayai kebenarannya, keilmuannya, ya mengajak mereka untuk masuk ke dalam agama Islam. لا تتعدى على الكفار لا بالقتل ولا بالسب ولا بأخذ الأموال السرقة. Ya. Jangan pernah bersikap melampaui batas terhadap orang-orang non-muslim dengan cara membunuh atau dengan cara mencuri atau dengan cara mencelanya. إذن هذه حقوق لابد نؤديها. Maka hak-hak yang kita telah sebutkan ini wajib bagi kita untuk menunaikannya. من أمرنا بأدائها؟ Siapa yang telah memerintahkan kita untuk menunaikan hak-hak tersebut? الله سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala. إذن تؤدي هذه الحقوق. Maka wajib bagi kita untuk menunaikan hak-hak ini. والله أعلم. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وجزاكم الله خيرا. نعم. في سؤال ما يتعلق بهذا الدرس؟ Ada pertanyaan yang berkaitan dengan kajian tadi, dengan tema tadi yang dibahas oleh Syekh? نعم. Ada pertanyaan atau tidak? نعم. وعليكم السلام ورحمة الله. لازم تقف. Kalau bisa pakai bahasa bagus. Baik, pakai bahasa Indonesia. لا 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 هات لا ممنوع ميكروفون. نعم. تفضل. يقول يا شيخ ما رأيك لو مثلا نحن الآن جارنا كافر أو نحن بجوار مكان العبادة له ونحن نتأذى يعني بالأعمال التي يفعلونها طيب. في مكان العبادة هل نسكن في هذا السكن؟ لا، النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالبعد عن الكفار لا تسكن بجوارهم. نعم. Kata beliau, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kita agar kita berusaha untuk menjauh dari orang-orang kafir dengan artian kita tidak bertetangga dengan mereka. ولهذا أمر بالهجرة من بلد الكفر إلى بلد الإسلام. Makanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan umatnya untuk hijrah dari negeri kafir ke negeri Islam. يقول عليه الصلاة والسلام لا تتراءى نارهما، يعني نار المسلم ونار الكافر، يعني إذا أوقد نار في مكان أنت تبتعد حتى لا ترى، مو ترى هو، حتى النار لا تراها. نعم. Tidak boleh bersatu antara cahaya orang kafir dengan cahaya orang Islam. Dengan artian apabila ya orang kafir sedang menyalakan api misalkan, maka kita berusaha agar api yang kita nyalakan itu jauh dari api yang dinyalakan oleh mereka dengan tujuan agar kita tidak berkumpul bersama mereka. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. سنن الفطرة. Ya, setelah beliau mengulangi muqaddimahnya dengan baca khutbatul hajah, beliau ingin membahas sebuah hal yang baru yang bermanfaat untuk kita yang berkaitan dengan sunnah-sunnah fitrah. Allah subhanahu wa ta'ala fatara al-khalq ala asya. Allah subhanahu wa ta'ala telah menjadikan ya hamba-hambanya itu terfitrah dengan beberapa hal. Al-muslim labud an yakuna ala al-fitrah allati khalaqaha Allah subhanahu wa ta'ala. Seorang muslim harus berusaha untuk menjaga fitrahnya sebagaimana yang Allah subhanahu wa ta'ala telah menciptakan dirinya. فالرجل لا يتشبه بالأنثى. Ya, contohnya misalkan ya, seorang lelaki tidak boleh menyerupai seorang wanita. والأنثى لا تتشبه بالذكر. Begitu juga sebaliknya, seorang wanita tidak boleh menyerupai kaum lelaki. ولهذا إعفاء اللحى إرخاء اللحى للرجل هذا من سنن المرسلين عليهم الصلاة والسلام. فإعفاء اللحية واجب. نعم. Maka di sini ya membiarkan jenggot ya tumbuh dan memanjangkan jenggot itu termasuk dari sunnah-sunnahnya para nabi dan para rasul alaihi wassalatu wassalam. Halqul liha kabira min kaba'ir adh-dhunub. Dan memangkas jenggot, memotong jenggot itu bagian dari dosa-dosa besar. Man ahsana an-nas fil manzar fil hay'a. Siapakah orang yang paling bagus ya mukanya ketika dipandang? Man? Siapa? An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. فأنت عندما تطلق اللحية أنت متشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم. Maka ketika kita membiarkan jenggot tumbuh ya dan tidak memotongnya, itu berarti kita sedang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, mencontoh Nabi. تحلق اللحية. Ya. Apakah kita berani memotong jenggot? متشبه بالنساء. Ya. Ya, maka ketika kita memotong jenggot di sini secara tidak langsung kita menyerupai kaum wanita. متشبه بالمشركين. Dan juga menyerupai orang-orang musyrik. تغير خلق الله. Selain itu kita telah merubah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. ثم هذا عندما يكون بلحية. Ya, kemudian ketika seseorang ya dengan jenggotnya, اللحية بإذن الله سبب لماذا؟ للبعد عن الفتن. يعني النساء ما يقرب هذا النساء الذي عندهم شيء في قلبهم مرض ما يقرب هذا لأن عنده لحية. نعم سبب بإذن الله. Selain itu jenggot juga merupakan sebab agar seseorang dijauhkan dari fitnah karena ya sebagian wanita yang memiliki sifat nakal dia tidak akan berani menggoda kaum lelaki yang memiliki jenggot. لا تقدر أن تترك شعارات يسيرة لله. شعر يسير. Apakah kita tidak mampu ya membiarkan satu rambut saja dengan niatan karena Allah Subhanahu wa taala? Bukankah ini perbuatan yang mudah? ما تستطيع تتركه لله. Apakah kita tidak mampu membiarkan jenggot kita karena Allah Subhanahu wa taala? قل اللهم أعني. Ya, harusnya kita berdoa kepada Allah, ya Allah bantulah aku على اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Bantulah aku untuk senantiasa mengikuti sunnah Nabimu sallallahu alaihi wasallam. حف الشارب. Ya. يعني أنه لا ينزل على الشفتين. نعم يقص. نعم. Ya. Kemudian sunnah fitrah yang lain adalah memangkas kumis, ya, memotong kumis. Artinya, ya, kumis kita jangan sampai melebihi bibir kita. تقليم الأظافر. Ya. Di antara sunnah-sunnah fitrah juga memotong kuku. حلق العانة يعني الشعر الذي ينبت حول القبل من الذكر أو من الأنثى لابد يحلق. Ya. Kemudian di antara sunnah-sunnah fitrah lainnya, ya, yaitu memotong bulu kemaluan, baik itu lelaki ataupun wanita. نتف الإبط. Ya. Kemudian di antara sunnah fitrah juga mencabut bulu ketiak. لا يمكن أن تترك هذه الأشياء أكثر من 40 يوما. Ya. تقليم الأظافر وحلق العانة ونتف الإبط نعم لا تترك أكثر من 40 يوما. Ya. Tadi ada 3 hal yang beliau sebutkan tidak boleh ya dibiarkan melebihi 40 hari ya. Seperti apa tadi yang beliau sebutkan? Contohnya misalkan tadi memotong kuku ini tidak boleh lebih dari 40 hari ya, tidak boleh dibiarkan sampai 40 hari, dan juga memotong kumis serta mencabut bulu ketiak ini tidak boleh dibiarkan sampai 40 hari ya.
Tidak boleh melebihi 40 hari. الدين الإسلامي دين يحث على النظافة على الطهارة. Karena agama Islam ya sebuah agama yang mengajak seorang manusia untuk senantiasa menjaga kebersihan. سبب إسلام كثير من الكفار ما السبب؟ أنهم يعلموا أن عندنا في الإسلام تقليم الأظافر وحلق العانة ونتف الإبط. نعم. Ya. Di antara sebab yang banyak memasukkan orang-orang non-Islam ke dalam agama Islam, karena agama Islam itu senantiasa mengajak ya para penganutnya untuk menjaga kebersihan, ya seperti memotong kuku, ya memendekkan kumis dan juga memotong bulu kemaluan. حتى المرأة Ya, bahkan لابد تقص أظافرها. wanita sekalipun dia harus memotong kukunya. جمال المرأة في تطويل الأظافر Apakah keindahan seorang wanita ketika dia memanjangkan kukunya? لا، Tidak. جمالها فيما أمر الله. Ya, keindahan seorang wanita itu akan terlihat elok ketika dia ya menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala dan perintahnya. نعم. تضع النساء يضع أشياء على الأظافر. إيش تسمى عندكم؟ Apa biasanya Manakir? yang dipakai oleh kaum wanita di kuku? Kutek. ها؟ Hakata kutek. كوتيك. Nah. عندنا تسمى مناكير، Ya, يعني جمع منكرات كثيرة. نعم، هكذا عندنا اسمه، هذا اسمه. ya. نعم. Kata beliau, kalau di kita ya kaum wanita itu biasanya memakai apa? Kutek. Kutek ini di kita ya di Saudi itu dinamakan dengan manakir. Manakir itu adalah kata jamak dari mungkar. Yaitu kemungkaran-kemungkaran. يعني هي عندما تضع هذا جمعت منكرات كثيرة. Ya, artinya ketika seorang wanita memakai hal-hal tersebut pada kukunya itu berarti dia sedang mengumpulkan kemungkaran-kemungkaran pada dirinya. لا مانع أن المرأة تتجمل لزوجها. Ya. Tidak masalah ketika seorang wanita berusaha untuk memperindah dirinya di hadapan suaminya. أحيانا قد يكون هذا واجبا على الزوجة أن تتجمل لزوجها. Bahkan terkadang ya seorang wanita diwajibkan untuk memperindah dirinya untuk suaminya. لا بد أن المرأة تحسن الزوج حتى لا يذهب إلى الحرام، حتى لا ينظر للمحرم. Seorang istri harus berusaha untuk menjaga kemaluan suaminya dengan tujuan agar mereka tidak melampaui batasan sampai melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. لكن المشكلة أن كثير من النساء نسأل الله العافية والسلام تتجمل للأجانب ولا تتجمل لزوجها، يعني تفعل محرم ولا تفعل الذي يجب عليها. Ya. Namun yang sangat disayangkan, kebanyakan kaum wanita biasanya memperindah dirinya itu bukan untuk suaminya, tapi untuk orang-orang yang di luar sana. Ya, tidak seharusnya dia melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia malah melakukan pelanggaran yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. نعم. أيضا الختان يجب على الذكر، لا بد أن الذكر يختتن، يعني يقطع القطعة من اللحم الزائدة حول الذكر. نعم. Kemudian di antara sunnah, واجب في حق الرجال. kemudian di antara sunnah-sunnah fitrah lainnya ya diwajibkan bagi kaum lelaki untuk berkhitan ya, yaitu dengan memotong sebagian kecil dari daging kemaluannya. نعم. إذن عندنا سنن فطرة لابد أن نأتي بها. Ya, kita sebagai seorang muslim harus berusaha untuk mempraktekkan dan mengamalkan sunnah-sunnah yang telah difitrahkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap manusia. النبي صلى الله عليه وسلم Nabi آخر واحد يلبس أسود، yang pokoknya ini paling ujung yang pakai pakaian hitam. تليفون. Boleh HP-nya dibawa ke sini. لا أنا جبت تليفون. نعم. جزاك الله خيرا. آيفون؟ iPhone? سامسونج؟ iPhone apa Samsung? آيفون؟ ما شاء الله. جزاك الله خيرا. اجلس هنا. Duduk di depan. Masya Allah. نعم ما شاء الله. سنن الفطرة. Sunnah-sunnah fitrah
لابد أننا نقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم. Kita sebagai seorang muslim harus berusaha mencontoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. هل النبي صلى الله عليه وسلم كان يشم منه رائحة غير جيدة؟ Apakah dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ada orang yang mencium bau yang tidak sedap dari beliau? لا. Tidak ada. إذا مر من طريق Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila melewati sebuah jalan, بعد أن ينتهي ويمشي الناس يشم الرائحة بعد ذهاب النبي صلى الله عليه وسلم من طيب رائحة النبي عليه الصلاة والسلام. Setelah beliau melewati jalan tersebut, orang-orang yang ada di sekitar jalan itu masih mencium bau wangi ya, dari tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. نعم. إذن تحافظ على تقليم الأظافر وحلق العانة ونطف الإبط وقص الشارب. نعم. لا تتركها أكثر من 40 يوما. Ya. Maka seorang muslim dan juga muslimah harus berusaha untuk menjaga kebersihannya, yaitu dengan memotong ya. Ini bagi lelaki memotong kumisnya, ya, kemudian mencabut bulu ketiaknya, mencukur bulu kemaluannya dan juga memotong kukunya. Ya, jangan dibiarkan sampai 40 hari atau bahkan lebih. نعم. والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا. نعم. في سؤال؟ Ada pertanyaan terkait materi ini, kajian yang telah beliau sampaikan, materi yang telah beliau sampaikan? آخر اثنين هناك. Ya. أوقف. Yang di paling ujung. اثنين. Ada orang yang di paling ujung. Boleh berdiri? نعم نعم. بسم الله. تعال. حتى هذا اللي جانبه. Yang di sampingnya juga boleh ke sini? Boleh mendekat? تعال. Boleh ke sini? مع الهاتف مع التليفون. HP-nya dibawa. هنا. Duduknya di sini di depan. ممنوع الكلام. Tadi kata beliau sudah kita ingatkan tidak boleh ngobrol. Agak sini, satu di sini. Nah, أيوة. agak geser. Iya. كلام ممنوع. استخدام الهاتف ممنوع. قل لهم الشيخ. Ya, tidak boleh ngobrol sendiri dan juga tidak boleh bermain-main dengan HP. نعم. هل الحقوق التي أقرتها الشريعة يعني لابد أن نؤديها هكذا مرتبة من حق الله وبعدين حق النبي لابد أن على هذا الترتيب على هذا النسق. لابد أن تؤدي كل الحقوق. Ya, ini pertanyaan berkaitan dengan hak-hak yang sejalan dengan fitrah manusia dan ditetapkan oleh syariat Islam. Kata beliau kita harus menunaikan seluruh hak-hak tersebut. نعم. Ya. Kata beliau, ya, kita harus menunaikannya. لكن هل حق الله سبحانه وتعالى كحق السلطان؟ Ya. Namun di sini ada sebuah pertanyaan, apakah hak Allah Subhanahu wa taala itu sama dengan hak pemimpin? لا. حق الله أعظم الحقوق وأول الحقوق وأوجب الحقوق. Tentunya tidak, karena hak Allah Subhanahu wa taala adalah hak yang paling agung, hak yang paling utama dan hak yang paling inti. وطاعة السلطان هنا في غير معصية الله. Dan sementara ketaatan kepada pemimpin itu diikat selama ya tidak membawa kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. أيهما نقدم؟ طاعة الله أو طاعة السلطان؟ Ketika bertentangan antara ketaatan kepada Allah dan ketaatan kepada pemimpin, mana yang harus kita dahulukan? إذا قال لك السلطان لا تصلي Ya, contohnya misalkan صلاة apabila الفجر مثلا، seorang pemimpin memerintahkan ya kepada kita untuk tidak melaksanakan salat subuh, misalkan, تطيعه؟ apakah kita boleh mentaatinya? لا. Ya, kita katakan tidak boleh mentaati. إذا لابد تقديم طاعة الله سبحانه وتعالى على طاعة السلطان. Maka di sini ya seorang muslim harus mengedepankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dari ketaatan kepada pemimpin dalam hal yang berbau kemaksiatan. لماذا نطيع السلطان Ya, kenapa kita diperintahkan untuk mentaati pemimpin? ولا نخرج عليه بالقتال؟ Ya, kita tidak boleh keluar dari ketaatan kepada pemimpin. لأن الله أمر بطاعته. Karena Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan kita untuk mentaatinya. لماذا ندعو للسلطان بالهداية ولا نسب ولا نكفره؟ Kenapa kita diperintahkan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan untuk mereka dan kita dilarang untuk mencelanya? هذه شريعة الله سبحانه وتعالى. Karena ini adalah syariat Allah Subhanahu wa taala yang harus kita pertahankan. نعم. غيره.
كيف لو مثلا يعني مؤلف يدخل إلى الإسلام لكنه لا يصلي ولا يصوم هل يعني يرتد بهذا يعني سقط إسلامه؟ نعم. Saya kemarin duduknya هنا duduk هنا di هنا sini. لا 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 هنا. Di sini Pak. يقول جاري لا يصلي. Ada yang bertanya, tetanggaku tidak melaksanakan salat. ما الحق؟ Ya, apa hak yang harus kita tunaikan? ماذا أصنع؟ Apa yang harus kita lakukan? هل هو كافر؟ Apakah dia kita hukumi kafir? ليس عملك أنه كافر أو غير كافر. Ini bukan tugas kita ya memvonis tetangga kita adalah kafir atau tidak kafir. جارك لا يصلي خذ بيديه إلى المسجد لا تترك للشيطان. Ya, ketika kita melihat tetangga kita tidak melakukan sholat berjamaah di masjid, harusnya kita menuntun mereka untuk datang ke masjid. Jangan biarkan dia digoda oleh setan. فالحق عليك ألا تترك جارك. Nah, maka kewajiban kita di sini, kita tidak boleh membiarkan tetangga kita melakukan hal tersebut. مفهوم؟ Bisa difahami? أسلم مسلم جديد Contoh, misalkan apabila ada orang kafir baru masuk ke dalam agama Islam, لا يصلي tapi dia tidak salat, نتركه؟ apakah kita tinggalkan لا، begitu saja? نأخذه نعلم الصلاة نتساعد معه. Kita katakan tidak, harusnya sikap kita adalah menuntun mereka, mengajak mereka untuk melaksanakan sholat, saling tolong menolong di antara kita dengan dia. لابد أن نصلح المجتمع. Kita harusnya berusaha untuk memperbaiki keadaan masyarakat. لو وجدت إنسان في أندونيسيا Ya, kalau misalkan ada kita dapati seseorang di Indonesia, يصنع متفجرات، ya, misalkan dia melakukan pengeboman, يريد يفجر، ya dia ingin mengebom suatu tempat misalkan. تستر عليه Apakah kita menutupi hal ini? وتقول من ستر مسلما ستره الله. Kemudian kita beralasan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang menutupi aib seorang muslim, Allah akan menutupi aibnya? نعم. Iya? لا، Tidak. لابد أن تخبر الحكومة. Hal yang seperti ini tidak boleh kita lakukan. Kita harus melaporkannya kepada negara kita, pihak yang berwenang. إذا لم تخبر الحكومة بقول النبي صلى الله عليه وسلم يكون هذا الذي يسكت عن هذا ملعون. Ya. Apabila kita membiarkan begitu saja dan tidak melaporkannya kepada pihak yang berwenang, maka sikapnya ini sebagaimana yang disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia itu akan dilaknat. كل مسلم مسؤول في هذه الدولة، ليس فقط الشرطة، ليس الحكومة. Ya. Setiap orang muslim ya yang hidup di negara ini, dia bertanggung jawab tentang kedamaian yang ada di negeri ini, tidak hanya sekedar polisi ataupun pihak yang berwenang saja. لابد يعلم الناس أننا ندعو إلى الإصلاح لا إلى الإفساد. Orang-orang di sana harus mengetahui bahwa kita ini sedang berusaha untuk melakukan perbaikan di tengah-tengah masyarakat dan bukan melakukan kerusakan di tengah-tengah mereka. نعم. Bagaimana dengan wanita yang bekerja dan salah berdandan saat keluar rumah? Fi soalan aja. الأول الأول يعني حكم ترتيب اللحية. نعم. يعني يقص اللحية بحجة يرتب حتى ما يشتت. هذه الأولى. تخفيف اللحية. Kata beliau memendekkan jenggot. لماذا؟ هي ثقيلة. Kenapa harus kita pendekkan? Apakah jenggot memberatkan kita? رأيت رجل يسقط من لحيته؟ Apakah ada orang yang jatuh karena berat jenggotnya? لا. Tidak ada. أنت ثقيل اللحية؟ Apakah jenggot antum berat? لا، ما يخففها، لا هي خفيفة. Ya, jangan meringankan jenggot kita karena pada asalnya jenggot kita ini tidak memberatkan. لماذا يخففها؟ Ya, kenapa harus kita pendekkan? Harus kita ringankan? السنة ثقيلة على من؟ Ya. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini terasa berat atas siapa? على من؟ Atas siapa terasa عليك. berat? Apakah terasa berat atas لا، Anda? سنة ثقيلة على المنافق. Ya. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terasa berat dilakukan oleh orang-orang munafik. هذا يقول أنا سعيد باللحية الحمد لله. Adapun seorang muslim dia harus mengucapkan saya bahagia dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan jenggot.
مفهوم؟ Bisa difahami? لكن Namun, tapi هذا misalkan beliau, حليق للحية، ya, misalkan beliau memotong jenggotnya. نقول ابدأ قليل قليل Ya, maka kita katakan, kita nasihati, mulailah coba sedikit حتى perlahan demi تستطيع perlahan. تعفيها إعفاء كامل. Ya, sampai antum atau sampai dia bisa memanjangkan jenggot sampai sempurna. ممنوع كلام. نعم. فأول شيء نقول ابدأ قليل قليل. ممكن أول شيء يعني إذا كان يحلق هذا أشد كبيرة، أشد مما يأخذ بالمقص. نعم، نقول ابدأ قليل قليل فحتى تعفي اللحية بإذن الله، وقل يا رب أعني على اتباع السنة واجتناب البدع واجتناب المحرمات والكبائر. نعم. Ya, kata beliau, memangkas jenggot secara keseluruhan tentunya lebih besar dosanya daripada hanya sekedar memendekkannya saja. Maka ya, ketika kita melihat orang yang seperti ini, harusnya kita berusaha untuk menasehatinya sedikit demi sedikit. Mulailah perlahan demi perlahan sampai betul-betul hati kita itu siap, ya, betul-betul hati kita itu kuat untuk memanjangkan jenggot kita. مفهوم؟ لحية ثقيلة؟ Apakah jenggot terasa berat? نعم. Ya. نعم. Ya. على المنافق. Terasa berat bagi siapa? Bagi مسلم orang-orang يقول munafik. أنا أقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم. Adapun seorang muslim, dia akan sekuat tenaga berusaha untuk mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. تمام؟ نعم. أيوه. يا سلام. يقول مرأة لازم تضع مكياج، ميك اب. Seorang wanita, gitu, beliau ada pertanyaan, ya, harus dia bersolek ketika dia keluar rumah. نعم، إذا وضعت لزوجها يصح. Ya. Wanita apabila dia bersolek untuk istrinya, untuk suaminya boleh. إذا وضعت لا يمكن تخرج للشارع، حرام. Namun ketika wanita bersolek, ya, untuk keluar rumah, maka ini tidak boleh, ini adalah haram. مفهوم؟ المرأة تتجمل لمن؟ Ya. Seorang wanita ketika dia bersolek untuk siapa? يقول تعمل ولا بد تتجمل. Ya. Apakah dia boleh beralasan, ya, dia ingin kerja di luar kemudian dia bersolek? لماذا؟ Ya. Kenapa? لأن إذا خرجت المرأة من بيتها استشرفها الشيطان يريد تكون فتنة. Ya. Karena seorang wanita apabila keluar dari rumahnya, setan itu akan bersemangat menjadikan wanita tersebut sebagai fitnah untuk kaum lelaki. فهي تزيد الفتنة. Maka dengan keluarnya dia dengan bersolek itu menambah fitnah untuk kaum lelaki. بوضع المكياج. Ya, itu dengan bersolek. يجوز أن تخرج؟ Apakah boleh wanita bersolek keluar rumah? لا يجوز. Tidak boleh. لو تعطرت لعنتها الملائكة. Kalau dia memakai wewangian keluar rumah, maka para malaikat akan melaknatnya. مفهوم؟ Bisa difahami? إذا لا يمكن أن المرأة تتجمل وتخرج، Ya, تتطيب وتخرج. maka tidak boleh seorang wanita bersolek kemudian keluar rumah, dan tidak boleh seorang wanita memakai wewangian kemudian dia keluar rumah. الأصل في المرأة البقاء في البيت أو الخروج إلى الشارع. Pada asalnya seorang wanita itu diperintahkan untuk, ya, menetap di rumah atau berjalan-jalan di luar. والله لا يوجد مثل الإسلام في إعطاء الحقوق للمرأة. المرأة في الإسلام معززة مكرمة جوهرة ثمينة يحافظ عليها، كل الحقوق أخذتها المرأة في الإسلام. Kata beliau, demi Allah, ya, hak wanita, ya, di dalam agama Islam itu sangat besar, ya. Bahwa seorang wanita di dalam agama Islam betul-betul dimuliakan, ya, betul-betul dihargai dan juga dihormati, ya. Makanya, ya, seorang wanita di dalam agama Islam itu bagaikan permata, bagaikan sesuatu hal atau barang yang sangat berharga sekali, ya. Tidak mungkin seseorang membiarkannya begitu saja. حضارة للمرأة ما هي؟ Ketenaran untuk wanita apa itu?
ما هي الحضارة؟ Apa ketenaran untuk wanita? حضارة أن تتعرى. Ya, apakah ketenaran itu dengan apa namanya? Dengan tidak menutup aurat? تخرج تفتن الرجال. Dengan keluar rumah dan memfitnah, dengan keluar rumah dan menjadi fitnah untuk kaum lelaki. تشرب الخمر. Ya. Dengan meminum khamar. تصنع فواحش. Ya. Dengan berbuat perbuatan yang keji. تشرب الدخان. Dengan merokok. المرأة معززة مكرمة يجعلوها تعمل في الأماكن تقدم الخمور. Ya. Kaum wanita ya, merasa seakan-akan dia merasa mulia ketika dia ya dipekerjakan di sebuah tempat ya yang diedarkan minuman-minuman keras. تباع المرأة وتشترى. Ya. Seorang wanita seakan-akan dijual dan dibeli. صح أو لا؟ Betul atau tidak? وبعد هذا يقول حضارة. Ya, kemudian dia beralasan bahwasanya ini adalah negara yang maju. Ini adalah kemajuan kaum wanita. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Ingatlah bahwa seseorang yang bisa meninggalkan sesuatu karena Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menggantikan untuk dirinya dengan yang lebih baik. المرأة تضع هذه الأشياء إذا خرجت لابد. Ya, seorang wanita ketika hendak keluar rumah dia harus meninggalkan bersolek. لا تضع المناكير منكرات وتخرج. Ya, tidak. Sebagian wanita ya justru ketika hendak keluar rumah dia memakai kutek ya tadi yang dinamakan dengan kemungkaran. Kemudian dia keluar rumah. نعم. Ya. ولزوجها لا تصنع شيء. Ya. Namun yang disayangkan ya seorang istri tidak berbuat apa-apa untuk suaminya. الله المستعان. هذه الحضارة. نعم. مثلا الآن عندنا بيت لكن حول بيوت الكفار. أيوة. حول بيوت الكفار. يعني هل ننتقل من هذا البيت أو نبقى أشياء؟ يقول أنا أسكن في مكان عندنا بعض الكفار. Ya. Ada sebuah pertanyaan ya. Dia mengatakan bahwa saya tinggal di sebuah rumah yang dilingkupi perumahan orang-orang kafir. ادعوهم إلى الإسلام. Ya. Harusnya sikap kita ya pada kondisi seperti ini mengajak mereka untuk masuk ke dalam agama Islam. بالهدية. Ya. Caranya misalkan dengan memberi hadiah, بالتعامل. ya, dengan bermuamalah yang baik, رسائل. dengan mengirim pesan-pesan yang baik. لا تترك جيرانك حتى يسلموا. Ya. Jangan kita tinggalkan tetangga kita sampai dia masuk ke dalam agama Islam. لأنهم لو بقوا على الكفر خطر ممكن هم يدعوك للكفر. Ya, karena kalau seandainya mereka tetap berada di atas kekufurannya, ini adalah berbahaya. Mungkin boleh jadi dia akan mengajak kita untuk masuk ke dalam kekufuran. أندونيسيا دولة مسلمة ولله الحمد. Indonesia adalah negara Islam, alhamdulillah. دخل الإسلام بسبب التعامل التجار. Ya, Islam masuk ke dalam negeri Indonesia itu dikarenakan apa? Dikarenakan muamalah yang baik, dikarenakan hubungan yang baik, yaitu mereka para pedagang. إذا لماذا الآن بعض الناس تحولوا أو كفار Ya. أو دخل كفار؟ Ya. Nah, namun di sini ada sebuah pertanyaan, ya, kenapa yang terjadi adalah sebaliknya, yaitu orang Muslim masuk ke dalam agama kafir. Ya. إذا لابد نعمل ندعو. Maka di sini tugas kita adalah beramal. Tugas kita adalah berdakwah. نجتهد في دعوة الكفار. Bersungguh-sungguh untuk berdakwah dan mendakwahi orang-orang kafir. لابد أن نظهر أن هذه الدولة دولة إصلاح. Ya. Kita harus berusaha ya untuk memperlihatkan bahwasanya negara ini adalah negara Islam. دولة مسلمة. Ya. Negara orang-orang Muslim. دولة مصلحة. Negara yang melakukan perbaikan. دولة آداب أخلاق إسلامية. Ya. Sebuah negara yang memperhatikan tentang adab dan etika-etika Islam. نعم. Ya. ما موقفنا تجاه هؤلاء الذين يتهموننا بالوهابية؟ نعم.
لا يوجد وهابية، لا يوجد أحد يقول أنه وهابي. Tidak ada ya seorang pun yang mengklaim bahwa dirinya adalah seorang Wahabi. لكن أعداء الإسلام Namun musuh-musuh Islam يقول على كل من يعبد الله ولا يعبد أحد مع الله يقول عنه وهابي. mereka berusaha untuk menyematkan label Wahabi untuk siapa? Untuk orang-orang yang memurnikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak menyembah selain Allah. هذا معناه أن الشافعي وهابي. Ya, ini Rahimahullah. artinya berarti Imam Syafi'i adalah Wahabi rahimahullah. الإمام أحمد وهابي. Imam Ahmad juga berarti Wahabi. كل من يدعو للتوحيد يحارب الشرك وهابي. Semua orang yang mengajak orang untuk bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga memerangi kesyirikan berarti dia adalah Wahabi. إذا ما أحد يقول أنه وهابي، لكن هم أعداء الإسلام حتى ينفروا الناس من التوحيد يقول لكل موحد أنه وهابي. Intinya tidak ada ya seseorang yang mengklaim dirinya bahwa dia adalah seorang Wahabi. Namun ya yang dilakukan oleh musuh-musuh Islam dengan menyematkan label Wahabi kepada orang-orang yang berdakwah tauhid, itu tujuannya adalah agar menjauhkan manusia dari tauhid kepada Allah. كثير منكم ذهب إلى مكة Ya, banyak di antara kita yang pernah pergi ke kota Makkah وإلى المدينة dan juga pergi ke kota Madinah للحج للعمرة، untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah. تشاهد قناة مكة قناة المدينة، Atau kita misalkan menyaksikan stasiun televisi tentang Makkah dan Madinah. في شرك، في شرك تراه في مكة في المدينة، Apakah ada kesyirikan di kota Makkah dan di kota Madinah? في طواف حول القبور، Apakah ada ya di kota Madinah dan kota Makkah mengelilingi kuburan, tawaf di sekitar kuburan? هذه الوهابية. Ya. Seperti itulah Wahabi. جميلة أو لا؟ Indah atau tidak? طواف وصلاة وحج وعمرة، هذه الوهابية. Ya. Orang-orang Wahabi adalah orang-orang yang melakukan tawaf di sekitar Ka'bah, yang senantiasa menjaga salat, ya, menjaga zakatnya, menjaga puasanya, itulah Wahabi. عندما تذهب إلى مكة Ya. Ketika Anda pergi ke kota Makkah, أهل مكة يحبوكم يصلوا معكم، apakah penduduk Makkah mencintai kita? Mereka mau melaksanakan salat bersama kita? صلاتهم مثل صلاتكم أو مختلفة، Apakah salat mereka sama seperti cara salat kita atau berbeda? حج يحج معكم أو يحج وحدهم، Apakah mereka haji sendirian atau haji bersama-sama dengan kita? هذا الوهابية. Inilah Wahabi. Inilah negara yang diklaim sebagai Wahabi. إذن كل المسلمين وهابية، Berarti kalau begitu semua orang Islam itu Wahabi. لأنه كل من يصلي يصوم لله وهابي. Karena mereka mengatakan bahwa orang-orang yang senantiasa menjaga salatnya dan puasanya karena Allah, dia adalah Wahabi. كل من يشرك هذا غير وهابي. Ya, semua orang yang berbuat kesyirikan itu berarti bukan Wahabi. الذي يعبد القبور يقول إنه وهابي؟ Apakah mereka mengklaim Wahabi kepada orang-orang yang menyembah kuburan? لا والله يتبرأ من الوهابية. Ya, tidak, ya. Justru malah mereka berlepas diri dari Wahabi. عرفتم من الوهابي؟ Sekarang apakah kita sudah mengetahui siapa itu Wahabi? من؟ Siapa Wahabi? أنا وأنتم. Ya. Saya dan antum semuanya ada di sini. نعم نعم. Ya. الحل إذا كانت في المدرسة في اختلاط بين الرجال والنساء. نعم. في اختلاط بين الرجال والنساء في المدرسة في المعهد. أين نحن؟ Di mana kita saat ini? أين؟ Saat ini kita sedang berada di mana? نحن الآن أين؟ في المسجد. في معصية؟ Ya, sekarang kita sedang berada di masjid. Apakah ada kemaksiatan? في معاصي؟ Apakah ada kemaksiatan dalam masjid? هذا مكان طاعة أو مكان معاصي؟ Apakah masjid tempat untuk beribadah atau ke tempat untuk bermaksiat? مكان إيش هذا؟ Tempat apa? طاعة. Tempat untuk beribadah. أين النساء؟ Ya, di mana kaum wanita? أين؟ Di mana? هنا. Ya, di sebelah kiri. في حاجز. Ya, ada pembatas antara kita dengan mereka. لماذا؟ Kenapa? يلبس حجاب الحمد لله. Ya, karena mereka semuanya alhamdulillah saat ini memakai hijab syar'i. لازم فاصل، لازم باب مستقل، لازم دورات مياه مستقلة، دخول مستقل، حجاب، صح؟ Ya. أين؟ Ya. Kaum wanita itu harus ada pembatas antara kaum lelaki. Ya, mereka harus memiliki pintu sendiri untuk masuk, harus memiliki kamar mandi sendiri khusus mereka. Ini di mana? Terjadi di mana? في المسجد.
ini hanya ada di dalam masjid. مع أنه في المسجد لا تصنع منكرات. Ya, padahal setiap kita menyadari bahwa tidak ada yang berani melakukan kemungkaran di masjid. طيب في المطعم Baik, kalau di rumah makan, مع بعض apakah mereka bercampur baur? ممكن؟ Mungkin atau tidak? لا، إذا كان في المسجد لا اختلاط إذن في المطعم من باب أولى. Ya. Kalau seandainya tidak ada campur baur antara lelaki dan wanita di dalam masjid, tidak ada ikhtilat, harusnya hal ini bisa diusahakan di rumah makan juga. مفهوم؟ Bisa difahami? من أخطر واحد؟ Siapa orang yang paling berbahaya? خطير، Orang yang sangat berbahaya. يعني مثل القنبلة النووية. Ya, ya bagaikan apa namanya? Bagaikan bom. من؟ Siapa orang yang paling berbahaya? قريب الزوج، أخو الزوج. Ya, orang yang paling berbahaya adalah ipar, yaitu saudara suami. هذا أخطر واحد. Ini adalah orang yang paling berbahaya. ما يمكن يدخل على زوجتك. Ya, tidak boleh ya. Tidak boleh saudara suami itu memasuki istri kita. أنت رجل Apakah Anda laki-laki? لا تختلط بالنساء، Ya, kita tidak boleh bercampur baur berkumpul dengan perkumpulan kaum wanita. والمرأة لا تختلط بالرجال. Begitu juga kaum wanita tidak boleh memasuki perkumpulan kaum lelaki. هل صافح النبي صلى الله عليه وسلم امرأة أجنبية؟ Apakah dahulu Nabi SAW pernah bersalaman dengan wanita yang bukan mahramnya? نعم أو لا؟ Iya atau tidak? ها؟ لا، أنت تصافح؟ Ya. Kalau seandainya Nabi tidak melakukan itu, kenapa kita melakukannya? ها؟ لا. يوجد فيكم من لا يصافح، صح؟ Ada di antara kita yang tidak bersalam-salaman dengan wanita asing, betul? يوجد من الرجال من لا يصافح. Ya. Ada di antara kaum lelaki yang tidak mau bersalam-salaman. والنساء يخافوا منه، يقول هذا لا تقربوا منه. Ya. Dan kaum wanita ya akan menakuti orang-orang seperti ini. Bahkan mereka mengatakan jangan dekat-dekat orang-orang semacam ini. يعرف أن هذا رجل Ya, karena dia tahu kalau dia adalah laki-laki متمسك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. yang berpegang teguh dengan sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. أما هذا Adapun itu يقول هذا يصنع كل شيء. dia melakukan apapun. فأنت تكون مثل من؟ Maka di sini kita harusnya mencontoh seperti siapa? مثل من؟ Mencontoh seperti siapa? مدت مرأة يدها إليك قل أنا لا أصافح. Ya. Jika ada seorang wanita asing ya mengajak kita untuk bersalaman, maka kita harus bisa menjawab, saya tidak bisa bersalaman dengan wanita yang bukan mahram. الكلام Ya, berbicara. كلام عادي يتكلم مع المرأة كأنها من محارمه. Ya. Sebagian orang ngobrol dengan wanita yang bukan mahramnya seakan-akan menjadi hal yang biasa. لماذا؟ Kenapa? لا تتكلم المرأة مع الرجل إلا عند الضرورة. Ya. الأجنبية يعني. نعم. Seorang wanita asing itu sebetulnya tidak boleh berbicara dengan lelaki yang asing, lelaki yang bukan mahramnya kecuali dalam kondisi darurat. Kecuali ada keperluan. نستطيع؟ لماذا لا نفعل؟ Apakah kita bisa melakukan ini? Namun kenapa kita tidak mempraktekannya? لابد عدم الاختلاط. Ya, kita harus berusaha untuk menjaga agar tidak ikhtilat, tidak bercampur baur. صح؟ Betul? أو تحب الاختلاط؟ Atau kita suka bercampur baur dengan الذي يحب الاختلاط في قلبه مرض. ya, orang yang suka bercampur baur dengan kaum wanita itu berarti di dalam hatinya ada penyakit. نعم. نحن قدوتنا من؟ Ya. Sebetulnya panutan kita itu sebetulnya siapa sih? السعودية؟ Apakah negara Saudi panutan? دول الخليج؟ Apakah negara-negara Teluk panutan kita? لا، قدوتنا من؟ Kita harus menjadikan panutan kita itu siapa harusnya? من؟ Siapa yang harus kita jadikan النبي panutan? صلى الله عليه وسلم. Harusnya kita menjadikan panutan kita adalah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. لا يوجد فرق بين مسلم أندونيسي ومسلم سعودي إلا بالتقوى. Ya, tidak ada perbedaan sedikit pun antara muslim dari negeri Indonesia dan muslim dari negeri Saudi kecuali dalam ketakwaan. الشريعة نزلت للعرب؟ Apakah syariat Islam hanya diturunkan kepada negeri Arab? لا، Tidak. شريعة للجن والإنس. Syariat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk seluruh
bangsa jin dan manusia. إذا لا يمكن أن يقول إنسان لماذا السعودية لا تفعل. Ya. Tidak boleh seseorang beralasan ya, mengatakan bahwa kenapa negara Saudi tidak melakukannya. وأنت تقول لنا هنا أن أندونيسيا نفعل. Ya. Kemudian kita mengatakan bahwa di Indonesia dilakukan. نعم. لماذا؟ Kenapa? لا، ليس قدوتنا لا السعودية ولا شيء، قدوتنا النبي صلى الله عليه وسلم. Harusnya kita menjadikan panutan kita adalah baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bukan negara Saudi ataupun negara-negara lainnya. ندعو لأندونيسيا. Ya, kita berdoa memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk negeri ندعو Indonesia. للسعودية. Dan juga kita mendoakan kebaikan untuk negeri Saudi. ندعو لجميع الدول الإسلامية. Kita harus berusaha untuk mendoakan kebaikan untuk seluruh negeri-negeri Islam. لا نسب. Kita tidak boleh mencela. علينا الإصلاح. Ya, sikap seorang Muslim harusnya berusaha untuk melakukan perbaikan. الله سبحانه وتعالى لا يسألك عما يفعل فلان من الناس، يسألك عما أنت تفعل. Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menanyakan kita perbuatan yang dilakukan oleh orang lain. Yang jelas Allah akan menanyakan kepada kita tentang perbuatan yang kita lakukan. هذا يقول كثير من الرجال يصافح النساء. Ya, sebagian orang mengatakan bahwa banyak sekali kaum lelaki yang berjabat tangan dengan kaum wanita. طيب أنت لا يسألك الله عن هؤلاء، يسألك عن نفسك. لماذا أنت تصافح؟ Ya. Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan bertanya kepada Anda tentang apa yang dilakukan oleh orang-orang selain Anda. Allah akan bertanya kepada kita tentang apa yang kita lakukan. Kenapa kita mau berjabat tangan? يقول كثير يحلق. Ya. Ada lagi yang beralasan bahwa banyak orang yang memotong jenggotnya misalkan. أنت عليك بنفسك. Ya, harusnya kita berusaha untuk memperhatikan diri kita sendiri. تدفن في القبر وحدك. Ya, kita akan dikubur di dalam kuburan sendiri. يسألك الله سبحانه وتعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم. Allah Subhanahu Wa Taala akan bertanya kepada kita tentang Nabi Sallallahu Alaihi هل Wasallam. أنت متبع أو مبتدع؟ Apakah kita betul-betul orang yang mengikuti tuntunan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ataukah orang yang menyelisihinya? نعم. في سؤال. Ada pertanyaan? ها. حضور. اسأله. Silakan. بالأندونيسي بالعربي ما في مشكلة. Pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Arab, pakai bahasa Inggris? مو مشكلة. Pakai bahasa Inggris juga tidak apa-apa, silahkan. نعم. عندنا جوالات. Ya, kata beliau di sini ada hadiah, hadiahnya adalah HP. آيفون. HP-nya iPhone lagi. نعم. اسأل بسرعة تأخذ آيفون. Ya. Silahkan bertanya biar dapat hadiah iPhone. نعم. ها ما شاء الله. Siapa yang ditunjuk oleh beliau? نادوا هذا. يا شيخ. تعال. السلام عليكم. Waalaikum. تعال. تليفون. Sini Pak, boleh sini sebentar Pak. جزاك الله خيرا. السلام عليكم. تليفون. الحمد لله. هنا. Pak, di sini duduk ya Pak, di depan. نعم. شيطان يأتي للمسلم أول ما يدخل المسجد. Ya. Setan itu berusaha untuk menggoda seorang muslim ketika mau masuki masjid. ماذا يصنع؟ Apa yang dilakukan? يلعب في التليفون. Ya. Setan menggoda dia untuk bermain-main dengan HP. يشوف محاضرة يصور. Ya, setan menggoda dia juga masuk ke kajian untuk foto. هذا المسجد بني لماذا؟ Masjid ini sebetulnya dibangun untuk apa? تصوير. Apakah untuk foto-foto? نلعب في الهاتف. Atau untuk bermain-main dengan gadget? هل تصنع هذا في بيت الرئيس؟ Apakah kita berani apakah kita berani bermain-main seperti ini di rumah presiden kita? لا. أما مسجد ما في مشكلة. Kita tidak berani. Sementara dalam masjid seakan-akan kita menganggap hal ini tidak masalah. يموت إنسان. يموت إنسان. Ada seseorang yang meninggal dunia. أن يدفنوه. Di mana mereka dikuburkan? في المسجد. Mereka dikuburkan di masjid. وبيته لا يدفن فيه أحد. Sementara di rumahnya tidak ada yang dikuburkan siapapun. التعزية أين؟ Ta'ziyah di mana dilakukan? في المسجد. Sebagian orang melakukannya di masjid. الطعام الشراب أين؟ Makan dan minum di mana biasanya dilakukan? في المسجد. Sebagian orang melakukannya di masjid. النوم
tidur-tiduran في المسجد. di mana? Biasanya dilakukan oleh sebagian orang di masjid. البيع والشراء في المسجid. Jual beli biasanya di mana lakukan? Sebagian orang melakukannya di masjid. يلعب في الهاتف أين يوتيوب رسائل. Main-main HP, buka YouTube atau misalkan buka-buka media sosial. Di mana في biasa lakukan? المسجد. Sebagian orang melakukannya di masjid. وبعدين تسأله هذه بيوت من؟ Ya, kemudian kita tanyakan kepada mereka, sebetulnya rumah siapa? قال بيوت الله. Ya, dia akan menjawab ini adalah rumah Allah. كذاب أنت. Kita katakan Anda berdusta. هذا بيت الله، تحترم بيت الله. Kalau kita meyakini bahwa ini adalah rumah Allah, harusnya kita menghormati rumah Allah. مساجد بنيت للصلاة. Karena masjid-masjid ini dibangun untuk dilaksanakan, ditegakkan قراءة salat, قرآن. untuk ditegakkan bacaan Al-Quran, دروس. ya, untuk kajian-kajian ilmiah. لا للبيع. من يبيع يشتري في المسجد ندعو عليه أنه لا تربح تجارته، يفلس. نعم كان جيد أول، ما في مشكلة. والله ما أدري شيخ. نعم يمكن انتهى البطارية. Mungkin. نعم. Kata beliau, ya, orang-orang yang melakukan transaksi jual beli di dalam masjid ini kita harusnya mendoakan keburukan untuk mereka, sebagaimana yang disebutkan di dalam sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita katakan la arbahallahu tijaratak, semoga transaksi jual belimu tidak diberikan keuntungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. لو يدخل كافر الآن Misalkan ada orang kafir masuk ke dalam masjid, يريد يرى ماذا نصنع في المسجد، ya, mereka ingin mengetahui, melihat apa yang kita lakukan di masjid ini. إيش يرى؟ Mereka akan melihat apa? هذا نائم Mereka akan melihat salah seorang di antara kita tidur, وهذا يشرب شاي، ada yang sambil minum teh, هذا يشرب عصير، ada yang sambil minum jus, باقي دخان فقط. tinggal rokok saja yang belum dilakukan. والله يلعب في الهاتف، حتى شاحن في المسجد. Ya. Kata beliau, ya, sebagian orang itu bermain-main di masjid, bermain-main dengan HP di masjid, bahkan sampai ngecas HP pun di masjid. ممكن يسألك كافر يقول هذا المكان إيش؟ كافي. Ya. Boleh jadi orang kafir itu akan bertanya kepada kita, sebetulnya tempat apa sih, kafe atau bukan? إيش تقول؟ Apa kita menjawabnya? بالله إيش تقول؟ Demi Allah, bagaimana kita menjawab dia? تستطيع تقول هذا مسجد؟ لا، يقول أنت تلعب. Apakah kita mampu menjawabnya bahwa ini adalah masjid sementara kita sambil bermain-main? هذا البنية لماذا؟ Ya, dia akan bertanya sebetulnya masjid ini dibangun untuk apa? هو يراك تلعب، Ya, sementara dia melihat kita bermain-main di masjid, تشرب. kemudian minum-minum di masjid. أنا هنا في المحاضرة وهذا يتكلم، Ya, kata beliau di sini mengisi kajian sementara di sana ada yang ngobrol sendiri. وهذا يلعب في الجوال، Yang satu kemudian main-main HP, وهذا نائم. yang satu lagi tidur. يقول هذا مسجد؟ Apakah dia berani mengatakan bahwa Lah. ini adalah rumah Allah? ما الفرق بين هذا والكافي؟ Ya, sebetulnya apa sih bedanya antara tempat ini sekarang, masjid ini dengan kafe di luar? يقول لوحة في الخارج مكتوب مسجد وهناك كافي. Bedanya hanya sekedar label nama saja. Ya, label namanya tempat ini adalah masjid sementara kafe adalah kafe. صح؟ Betul atau tidak? لا، لابد نجعل هذه مساجد. Ya, kita harus berusaha untuk betul-betul menjadikan tempat ini sebagai masjid. مفهوم؟ Bisa difahami? نعم. 3 جوالات الآن إن شاء الله تزيد. Kata beliau sekarang yang sudah sampai saat ini ada 3 HP. Insya Allah nanti bertambah lagi HP-nya. تذهب إلى المدينة إن شاء الله. Insya Allah تليفون HP-HP ini nanti berangkat ke Madinah insya Allah. إن شاء الله. إن شاء الله أنت تأتي إن شاء الله بعدها. Insya Allah nanti setelah itu ngambil ke Madinah. Jadinya datang ke Madinah. نعم. نعم. حكم العمل للمرأة حتى لا تطلب الناس، لا تكون يعني فقيرة. نعم. Hukum bagi seorang wanita yang bekerja dengan tujuan agar tidak meminta-minta kepada orang. لا يوجد عمل للمرأة إلا الحرام. Ya, apakah tidak ada pekerjaan bagi seorang wanita kecuali sesuatu hal yang diharamkan? لا يوجد عمل للمرأة إلا في محل الخمر. Apakah tidak ada pekerjaan yang baik bagi kaum wanita kecuali di tempat-tempat minum-minuman keras? تبيع دخان. Apakah tidak ada pekerjaan yang baik untuk wanita kecuali menjual rokok? تكشف عورتها. Apakah tidak ada pekerjaan yang baik bagi seorang wanita kecuali dengan membuka auratnya? يوجد عمل حلال. Apakah tidak ada pekerjaan yang halal bagi kaum wanita? من يتق الله يجعل له مخرجا Ketahuilah, ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Ketahuilah bahwasannya Allah Subhanahu wa taala telah berjanji mengatakan barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala pasti akan membukakan jalan kebaikan untuknya dan Allah akan memberikan rizki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Naam. Soal. Naam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. نعم. ها؟ الآن السؤال هنا يتعلق بما حدث في السعودية. أيوة. انتشر الأغاني في السعودية، يعني في اجتماعات المشايخ مع النساء بدون حجاب. من قدوتنا؟ Kembali lagi kepada pertanyaan yang sebelumnya. Sebetulnya siapa yang harus kita jadikan نتبع panutan? من؟ Siapa yang harus kita jadikan panutan? أنا أعصي أو لا؟ Kata beliau, apakah mungkin saya bermaksiat atau tidak? معصوم أنا؟ Apakah beliau adalah orang yang maksum yang terjaga dari kesalahan? أنا نبي؟ Apakah dia adalah seorang nabi? نبي؟ Apakah beliau adalah seorang nabi? في عندي معصية؟ Apakah beliau mungkin untuk melakukan kemaksiatan? نعم. Iya, mungkin saja. هذا مترجم من أندونيسيا. Ya. Penerjemah antum sekarang misalkan dari orang Indonesia. يعصي. Apakah dia mungkin bermaksiat kepada Allah? يعصي. Mungkin dia bermaksiat kepada Allah. قدوتك أنا؟ Apakah antum harusnya menjadikan panutan antum adalah saya? قدوتك مترجم؟ Apakah panutan antum adalah penerjemah? الإمام الشافعي Imam Syafi'i rahimahullah إمامنا adalah imam kita semua. من الأئمة الأربعة، Di antara imam-imam yang 4. إمام له علم Yaitu seorang imam yang memiliki ilmu, وأتباع memiliki pengikut, ومؤلفات، memiliki karya-karya indah. عالم Betul-betul seorang alim ulama رحمه الله، rahimahullah ta'ala. قدوة لنا، Dia adalah panutan kita. معصوم. Apakah dia terjaga dari kesalahan? النبي صلى الله عليه وسلم هو القدوة. Harusnya kita menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam saja yang jadi panutan kita. أنت لا يسألك الله عني Allah Subhanahu wa taala tidak akan bertanya kepada Anda tentang ولا apa عن yang kau الذي perbuat يسرق. dan tidak akan ditanyakan tentang orang yang mencuri. أمامك طريقين، Ya, di hadapan kita hanya ada 2 jalan. طريق جنة طريق نار. Jalan menuju surga dan jalan menuju neraka. الله أرسل إليك النبي صلى الله عليه وسلم. Allah Subhanahu wa taala telah mengutus kepada kita seorang nabi sallallahu alaihi wasallam. النبي صلى الله عليه وسلم وضح لك طريق الجنة طريق النار. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan untuk kita jalan menuju surga dan jalan menuju neraka. تريد تسلك هذا الطريق اسلك إلى جهنم، نسأل الله العافية السلامة. Kalau kita mau menempuh jalan untuk menempuh jalan yang mengantar kepada neraka, maka silahkan. تريد تسلك هذا الطريق إلى الجنة. Dan kalau seandainya kita ingin menempuh jalan yang menuju surga juga silahkan. طيب لماذا أبو جهل يشرب خمر؟ Nah, sekarang di sini ada sebuah pertanyaan. Kenapa Abu Jahal minum khamar? تريد تكون مثل أبو جهل اشرب خمر. Atau kalau seandainya kita ingin ya diri kita menjadi Abu Jahal sama seperti Abu Jahal, maka silahkan minum khamar. تريد تكون مثل النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة اسلك هذا الطريق. Kalau kita ingin seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, maka tempuhlah jalan menuju surga. النبي صلى الله عليه وسلم كان في مكة Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu ketika di kota Makkah يوجد خمر. ada minum-minuman keras. نعم. Ya, ada di sana. يوجد غنى. Apakah ada musik di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam? نعم. Iya, kita katakan ada. يوجد شرك. Apakah ada kesyirikan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam? نعم. Iya, ada. الصحابة ماذا اختاروا؟ Ya, apa yang dipilih oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam? هذا الطريق. Ya, ternyata para sahabat memilih jalan menuju surga. الله سبحانه وتعالى يحاسبك أنت، Allah Subhanahu wa taala hanya akan menghisap kita. لا يحاسبك عن أبي جهل. Allah tidak akan menghisap kita dan mempertanyakan kepada kita tentang Abu Jahal. تموت وحدك، Ya, kita akan mati sendirian تحشر وحدك. dan kita juga akan dibangkitkan لا sendiri. تقل لماذا فلان يفعل، أنا ليس لي علاقة بفلان. Jangan pernah berkata ya, kenapa orang itu melakukan itu? Karena kita tidak akan ditanya tentang perbuatan mereka. أنا أكبر مذنب. Ya, kata beliau, saya adalah orang yang saya adalah seorang pendosa yang besar. نعم، لا تقتدي بي أنا. Ya, seperti itulah. Seharusnya jangan kalian jadikan aku sebagai panutan. اقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم. Jadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai panutan kita. ظهر
إنسان يدعو مثلا للمظاهرات. Misalkan ada sebagian orang yang mengajak demonstrasi. نمشي معه؟ Apakah kita mau berjalan dengan mereka? لا. Kita katakan tidak. عندنا محل خمر. Misalkan di kita ada tempat untuk minum-minuman keras. ماذا نصنع؟ Apa yang harusnya kita lakukan? نحن دعوة إصلاحية. Dakwah kita adalah dakwah perbaikan. ننصح. Kita nasihati. ندعو له. Kita berdoa kebaikan untuknya. لست عليهم بمسيطر. إدخال أحد إخراج أحد من رحمة الله هذا بيد الله ليس بأيدينا نحن. Kita ini tidak bisa menguasai hati-hati mereka, karena yang bisa memasukkan seseorang dan menuntun hati seseorang ke dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala itu hanya Allah Subhanahu wa taala sendiri. طيب أندونيسيا. Baik, sekarang negeri Indonesia. فيها أشياء حرام. Apakah di sana ada hal-hal yang diharamkan? نعم. Kita katakan ya. لكن هل نسب أندونيسيا؟ Tapi apakah kita boleh mencela orang Indonesia? أنا الآن لست من أندونيسيا. Sekarang saya bukan dari negeri Indonesia. هل عندما أرجع إلى السعودية أتكلم في أندونيسيا؟ Apakah ketika saya pulang ke Saudi nanti saya boleh untuk mencela orang Indonesia? لا. Tidak boleh. هذا ليس حال المسلم. Karena ini bukan sikap seorang muslim. أنا أدعو لأندونيسيا. Beliau berdakwah di Indonesia dan mendoakan untuk penduduk أدعو Indonesia. الله يغفر لهم. Beliau berdoa kepada Allah, saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengampuni dosa-dosa الحمد لله mereka. رأينا خير مسلمين في خير. Kata beliau, alhamdulillah kita melihat banyak kebaikan di tengah-tengah kaum لابد muslimin. نزيد هذا الخير. Dan beliau berharap agar kebaikan ini terus bertambah. السلطان ندعو له. Pemimpin kita harusnya kita mendoakan kebaikan untuk dia. لكن فقط بعض الناس ليس عنده إلا السب. Cuman sayang, sebagian orang tidak ada terbesit dalam pikirannya kecuali hanya mencela saja. إلا التكفير. Tidak ada pikiran kecuali mengkafirkan saja. ما يرتاح. Dia tidak tenang kalau dia tidak melakukan hal tersebut. يكفر حكام. Dia kafirkan para pemimpin. أول شيء يكفر حاكم أندونيسيا. Pertama-tama yang dia lakukan olehnya mengkafirkan pemimpin negeri Indonesia. ثم يكفر الشرطة. Kemudian dia mengkafirkan seluruh tentara dan polisi. ثم يكفر كل من يعمل في الحكومة الأندونيسية. Kemudian akhirnya berlanjut mengkafirkan semua orang yang bekerja untuk negeri Indonesia. ثم يكفر كل الشعب الأندونيسي. Dan akhirnya dia juga mengkafirkan seluruh penduduk negeri Indonesia. يقف. Apakah berhenti sampai di situ? لا ينتقل. Tidak, justru malah dia akan berpindah ke perbuatan selanjutnya. يكفر كل حكام المسلمين. Akhirnya dia mengkafirkan seluruh pemimpin-pemimpin negeri Islam. يقف. Apakah cukup sampai di situ? لا يكفر كل من يعمل مع الحكومات المسلمة. Akhirnya dia mengkafirkan semua orang yang bekerja sama dengan negara-negara Islam. يقف. Apakah cukup sampai di situ? لا. Tidak. يكفر من؟ Akhirnya dia kafirkan siapa? كل المسلمين. Akhirnya dia mengkafirkan seluruh kaum muslimin. إلا هو ومن حوله من العلماء الذين معه. Kecuali dia dan orang-orang yang segolongan dengan mereka. يقف. Apakah cukup sampai di situ? لا مرض. Tidak, karena ini adalah penyakit. يكفر علماءه. Akhirnya dia akan mengkafirkan ulama-ulama mereka sendiri. يقف. Apakah cukup sampai di sini? لا والله الواحد منهم يكفر حتى نفسه. Tidak, kata beliau, demi Allah sebagian mereka mengkafirkan diri mereka sendiri. في عندنا أناس في أندونيسيا مصلحين. Apakah di negeri Indonesia ada orang-orang yang melakukan perbaikan? بنوا المساجد. Membangun masjid. بنوا المدارس. Membangun sekolahan. ساعدوا الحكومة على إصلاح المجتمع وإصلاح الشباب. صح؟ Membantu negeri untuk melakukan perbaikan di tengah-tengah masyarakat dan kaum pemuda. هذا أفضل أو اللي يسب أفضل؟ Mana yang lebih baik? Apakah orang yang melakukan perbaikan atau orang yang mencela? أنت من من؟ Kita ini termasuk dari yang mana? تريد تسب امشي. Kalau kita ingin mencela silahkan lakukan. وتريد تصلح في طريق إصلاح. Kalau kita ingin melakukan perbaikan ada jalannya. لا أحد يمنعك من الإصلاح. Tidak ada yang menghalangi kita untuk melakukan perbaikan di negeri ini. على العكس تجد من يساعدك في الإصلاح. Sebaliknya kita akan mendapatkan orang-orang yang menolong kita untuk melakukan perbaikan. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وجوده وكرمه أن يرنا الحق حقا ويرزقنا اتباعه والباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا أو إراد الإسلام أو المسلمين بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. نعم.
Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada kita kebaikan dan yang hak, dan Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan kita agar bisa mengikutinya. Semoga Allah memperlihatkan kita juga kebatilan dan Allah mengaruniakan kita agar kita bisa menghindarinya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan hukuman kepada siapapun yang menginginkan keburukan kepada seorang muslim dan kepada negeri ini, dan Allah menjadikan tipu daya yang berbalik kepada dirinya sendiri. Allahumma ya hayy ya qayyum برحمتك نستغيث واصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وجزاكم الله خيرا. Kemudian kata beliau, semoga Allah Subhanahu wa taala yang maha hidup, yang maha berdiri sendiri, ya, senantiasa memperbaiki keadaan kita, dan jangan sampai Engkau ya Allah berpaling dari kita sedikit pun. Akhir kata, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran terbaiknya untuk antum semua yang ada di sini. Al-mawqi'. Naam. Kata beliau di sini ada sebuah informasi yang boleh jadi bermanfaat untuk kita, bahwa beliau memiliki sebuah situs website. Situs website yang isinya adalah pendidikan, ya. Yang isinya adalah pendidikan dan bimbingan untuk mempelajari agama Islam. Situs beliau itu terdiri dari berbagai macam bahasa. Ada bahasa Indonesia, ada bahasa Arab. Ya, di dalamnya beliau memberikan pendidikan secara bertahap, seperti contohnya misalkan penjelasan dan penjabaran untuk kitab Durus al-Muhimmah, pelajaran-pelajaran penting untuk seluruh umat Islam, atau juga ada pembahasan dan pengkajian tentang kitab Thalathatul Usul, ya, pengkajian tentang kitab-kitab para ulama. Dan beliau menjadikan penjelasan dan pengkajian tersebut secara berkala, secara bertahap. Misalkan Syarah Durus Muhimmah beliau bagi menjadi 26 materi, dan setiap materi diikuti dengan evaluasi. Tujuan dari evaluasi tersebut agar bisa menjadi tolak ukur pemahaman kita dalam memahami materi kajian, ya. Dan caranya sangat mudah. Kita cukup mendaftarkan diri kita dengan akun baru, dengan email baru.